Asom Sahitya Sabha pen lamet kuru rongbong terang aphan lumer dai nong e aphan kangwai dipu rong sopia mekar atum lamet kuru terang aphan kurwang thukipidun Longka Udali Thana Osi aphan Longka Thana along lamhoi kipi Dilai hitialong ihum akar ningkan priau soaphan kepatong. Kardom ada babirta long peneli junaliti mupi non birtang ton pen arju ikha. Asom Sahitya Sabha pen lamet kuru rongbong terang aphan lumerdai anong e apun pu hok si vosik isiani tejpur rong sopi along laso anong e ki piji aphan adim lapen arni pathik pontanglo lamet kuru terang aphan lasonong ekpg alam arjulong pen aru inkora troxiani dipurong sopi pen danglok karbianglong pinangan hamphang asongatum lamet kuru hemdam sikurwang thu pajirdam Asam Sahitya Sabha pen lamet kuru rongbong terang aphan lumerdai lamet anong e athi ingwaisi wosik isiar ni lasonong e tejpur rong sopi along lamet kuru terang aphan ki pg alam sabha pen sigdang bomlo Sunitpur Sahitya Sabha lapen Tejpur Sahitya Sabha pen Bohar Chaksi Rong Milir Hahi Sonse Bangmate Bharat Sarkar pen Potmotri Kelong Alamet Sarpo Rongbong Terang aphan Wosik Isiarni Lumerdai Lamet Anonge Pajir Ponpo Karbianglong Hamphang Asong atum Lasolong Arjulong si Aru Inkoira Troxiarni Lamet Sarpo Dipu Terang Aboha Along Palidam Hamphang asong atum lamet kuru aphan nong ikelong pen karbianglong aphan puthot nong me ke banajok kurwang thu pajirdam Saito kujol lumerdai saito botatu mulai agbohwat dibubasi saito lumerdai je ji অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছে মই অভিভূত হৈছোঁ আনন্দিত হৈছোঁ গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছোঁ যে মোৰ আনন্দৰ ভাগটো মোৰ এই বঁটাপ্ৰাপ্তিৰ যিটো বাতৰিটোৱে এটা ডিফুবাসী ৰাইজক তথা কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজক এটা আনন্দ এটা জোৱাৰ আনি দিছে সেইটো মোৰ কাৰণে বৰ ডাঙৰ কথা মই সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজলৈ ডিফুবাসী ৰাইজলৈ মই মোৰ আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ আৰু মোৰ অনুভৱ বিশেষকৈ মই 1 জুন তাৰিখে যেতিয়া মই বঁটা গ্ৰহণ কৰিম তেতিয়া মই Akoi pado pen inut abang phu apan udali thana osi kachnek alam pen kisung ki pho hemasor longka thana along lamhoi mate case ki pidam alam longka pen card news along birtanang pale Hindi alam marjan along ektora banggunda phan ki putot ki plung kapakat la pen kachnek theklong gurlo la Hindi alam arjan ason thot si hodai district longka longta la so alam chikok akoi kido bang phu aphan thana nang palelia prang towar ibeng udali thana ausi pasun tuksi gunda phan pasap toilo udali thana ausi Dilip Das la pen Arya Sanghwa tum aru trainer camp ani Bamun gaon arong amekar Sahabuddin aphan nep damsi udali thana along one detlo chita tangka suri hinira pharwa tangka cho en pen hem pache dam thu toilo udali thana ausi puthot Bamun gaon along dam thusi Sahabuddin aphan nep dam thusi thana along one tulo Sahabuddin kona chikidoma laso alam kapati ni jiaphan kisung ki poasar pi thana along pali damlo jail pon etlo pu osi pen lam kilong pen Sahabuddin asar pi hem chepang nolo aru inkoira pri ani laso alam klang thusi Sahabuddin aphan osi kachenek alam cheklanglo osi kachenek kaholo alam chini si kisung ki po hemasor longka thana along lamhoi mate case pc osi das aphan insai nangjil thusi ke hang pado हमारे से दिलीप दास कौन है सेकेंड आईसी कौन थाना দলিত তিনালি থানা और লগত कौन आছিলে লগত আছিল আতুল মালিক লতিফ আৰু আতুল মালিকৰ ল'ৰাটো আছিল আইনুৰ আৰু শুকুৰ আলী আইনুৰ কোন আছিলে আইনুৰ আছিল আতুল মালিকৰ ল'ৰাটো তোমাক ক'ত ক'ত মাৰিছে মোৰ মূৰত মাৰিছে পেটত মাৰিছে আৰু মোৰ পিছত মাৰিছে আৰু মোৰ যি জেগা পাইছে ই জেগা মাৰিছে 2 ৰাতি ৰাখিলে তোমাক কি কেছত উঠাই আনিছিলে মই কোৱা নাই এইটো কৈছে ছাৰা মাতি আছে আহিবি মই আহিলোঁ
ৰাতি 12:03 আহিছোঁ তোমাক ঘৰৰ পৰা আনি থাকোঁতে তোমাক মাৰিছিল নেকি ৰাস্তাত ৰখাই ৰাস্তাৰ ঘৰৰ পৰা ওলাই কিনি এই দানা পাৱাৰ আগত আধা কিলোমিটাৰ আগত এই দুনো হাত মোক বান্ধি দিলে বান্ধাৰ পিছত মুখত কাপোৰ আৰাই মোক বান্ধি কিনি মোক মাৰিলে সিহঁতে আৰু দিলীপ দাস সি বহি মাল খাই আছে ক'ত মাল খাই আছিলে গাড়ীৰ ভিতৰত মোক বন্ধ ৰাস্তাৰ আউটছাইডত এই পলাই মোক Karbi Anglong Autonomous Council Arideng do Lower Primary School Ausomar Akai Pensi Kiju E School Athikup along Anta Akeng Pak Dong Dam de Pin Pensi Achiklo John Wang by Nong Kedeng Sitame Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum Arjulong Lilapen Kachicha Dunde Det Abirta Pirang ke Biraning Hipen Non Hechong Birta Nang Pale Labangso School ahem laki Birmaini LP School Hamren pen kahilo kilometer phokep lapen room phom pen kahilo kilometer pri anbak doji Socheng MSC constituency angkang Chinthong educational block angkang kaparlo Bangso School along pining Surini replacer kabaningkan adapi sita lothan thelang schooling pulun delang bisi Birmaini arong arat ningjerinti Than bang pen lo ke than the lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum kelangle aputha KSA CYDC asong atum rong along Humridam Lasi KSA Hamren District Education in charge Rakeswar Rong Parlindo Lapen Chinthong Youth Development Committee Amaipu Kamsing Rong Par atum pen la sobthak sodak pen kapin rem padu Prabjin pen thanbang lo kepachi thanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council mate Education Department atum sideng ponangji pusi pachini Bangka Daka ene student atim ke bang kep mate bang koido sita lapen ke comment school la ke kaiteng amang si bang kapang cho na pen kapang tak naya phansi school ke atemute pen school khuli pen regular se doi nang ko na nili puying tung bang lason lo mane ani kan bang ke mane than the bangali than boy lo de pining bang ke sab lenche do la supne dak aku school kapang tangi pansi nang litum tabang lo lapen education lahin pen nang tum nang ilang patami ulo lapen pining bang admission alam bang ke la pulo dak standby ke sar bang cibiyang lo mi sita than thelang ta alang lian si ke dam lo mat asal bura bang ke supa yo ni si no mare school bang na khuli lelang la pining ani kan sing thur bang ke non tikloyon thoban pleng lo pini tarik polo sitami school bang khuli lelang Pinpur pona kenang sot Birmaini LP School kapar lo arong pangrum petpen rong troxiando Karbi arong also maratum pangrum petpen bang phokep an bang doji Lapuan also maratum nahok lab lokota radatum pen pachini Non Malom So Porapan Birta Moington pa Iksana Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Atokimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Trail, etc. Along with makeup, cosmetics, and
grocery items are also available according to your needs. Atorkini outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, upthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputat birta long wangtulo delai thana ke parlo delai hitia long aru inkoira troxia ni ihum akar kilok ningkan pliau sophan patong phit pusik kat news along birta nang pale birta kilong atengke ihum AS01 BZ3294 akar gari kilok golaghat pen hamren anat kidam bomahut aru inkoira troxia ni delai hitia towar along ningkan pliau sophan kapatong ajok auso abang areng husonanglo areng kiso auso delai rong marjong amekar mon bong rum asopi aruti bong rumpi pusi pangthe aruti delai hiti along kiwang ahutsi lasolam ki phonanglo delai thana atum lasolam ki chipari deng pontang lo puta birta long tu ataba birta pangkela ponchikang ton poiklo tumi thakmi kurwang tu